mul on nagu eluaeg olnud selline tunne, et ma tahan inimesi aidata, head teha ja siis õe eriala on selline, kus ma saan ennast teostada läbi teiste aitamise. Ja see on selline, kus ma saan eluaeg väljakutseid vastu võtta. Ta arendab ka pikemas perspektiivis ja põhimõtteliselt ões on nii palju erinevaid variante, kuhu tööle minna, millisele erialale, et sobib igale inimesele, kes soovib vähemalt natukegi meditsiiniga tegeleda. Aga kas sa oled rahul sellega, et sa tulid just tervishoiukõrgkooli? Ma olen hästi rahul. Ma poleks eales arvanud, et kõik õppeained on nii praktilised, et praktikaruumides saame absoluutselt kõik asjad oma käega läbi teha. Kui tahame, tuleme uuesti praktikaruumi oma vabal ajal harjutama. Ja kõik on sellised hästi eluliselt vajalikud, et alustades esmaabist, lõpetades anatoomia, füsioloogia ja farmakoloogiaga, et pole olnud vaid sellist ainet, et kui ma lähen tundi ja mõtlen, et mis ma selle teadmisega peale hakkan. Kõik on hästi elulised. Aga mis aineid sa oled, mis ained sinu jaoks on rasked? See on raske küsimus, sest et kui eriala reaalselt huvitab, siis ei ole ükski õppeaine ületamatu. Pigem on just see, et hästi palju põnevat õppematerjali on väga palju, et tahaks just rohkem juurde õppida. Aga võib-olla kõige rohkem pinget tekitavad need ained, kus on hästi mahukad ja olulised eksamid. Esimesel kursusel on anatoomia, füsioloogia, patoloogia. Aga kui lasta see pinge endast mööda, hakata õigel ajal õppima, 2 päeva enne eksamit ei soovita õppima hakata, siis on see nii-öelda raske aine ka tegelikult lihtsalt järjekordne ülipõnev aine. Aga kas on mõni aine, mis sa nagu gümnaasiumis oleksid võinud rohkem õppida? Võib-olla võiks tähelepanu pöörata bioloogiale. Et kõik tundub palju loogilisem, kui on mingisugune bioloogia põhi alla. Eriti just võib-olla patoloogiad ja sellised rakutasandil õppeained. Aga kelle sa soovitaksid tulla õeks õppima? Kindlasti neil, kes tunnevad, et neil on mingisugune tõmme meditsiinivaldkonna poole kogu aeg, kellel on selline väike maailmapäästja pisik sees, sest et õe eriala on hästi tänuväärne töö ja töö ei saa meil iial otsa. Et need, kes tunnevad, et neil on selline päästja hing sees, et kes tahavad aidata ja läbi selle ennast teostada. Aga siin pidi ka selline võimalus olema, et kui sa oled teise kursuse lõpetanud, saad juba minna siis haiglasse tööle. Kas see vastab tõele? See vastab täiesti tõele, et peale teist kursust on võimalik minna kas siis haiglasse või isegi ka kiirabisse või perearstikeskusesse tööle abiõena. Ja varem on tegelikult võimalik haiglas töötada ka hooldajana, nii et variante on ja kooli kõrvalt tööl käia saab. Ja, aga ma olen kuulnud, et siin on igast erinevaid praktikaid. Et kus sina näiteks käinud oled? Praktikaid ja praktikume on meil hästi palju erinevaid, terve õppe on väga praktiline. Ja mina olen hetkel käinud kliinikumis, üld- ja plastilise kirurgia osakonnas, nefroloogias, sellistes osakondades, kus tavaliselt ei pääse, patoloogias, laboris, prosektuuris olen käinud. Seal on siis vaatluspraktika esimesel kursusel. Ja reaalsel praktikal, siis eaka praktikal, hooldekodus ja terve lapse praktikal. Ja seda kõike esimese aastaga. Aga kas on võimalik ka välismaale minna? Ja, kindlasti. Meil on hästi palju erinevaid võimalusi selleks ja meil on hästi toetav rahvusvaheliste suhete juht ning kindlasti mina kavatsen ka 1 või 2 semestrit välismaal õppida. Aga kelleks sa tulevikus saada tahad? Kas sa tahad minna haiglasse tööle või sul on mõni muu plaan? Mina isiklikult tahan ilmselt minna kiirabibrigaadi tööle, aga neid variante on hästi palju, et tööpõld on erialal väga lai. On võimalik minna haiglatesse, erinevatesse osakondadesse, on võimalik minna perearstikeskusesse pereõeks, teha iseseisvaid vastuvõtte, minna ennetuslikule poolele, nõustamiskabinettidesse, spetsialiseeruda intensiivõendusele, kiirabisse, traumapunktidesse, et neid valdkondi tegelikult ma ei jõua üles lugedagi, hästi lai on õdede tööpõlde. Ja kui sa õpid ära, kas on kindel, et sa saad kuhugile tööle?
täiesti kindel, see õdedel ei saa mitte kunagi töö otsa, seda ma võin garanteerida. Ja kui ilusti kool on lõpetatud, siis olen ma tõesti 100% kindel, et iga õde saab tööle.